make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much wronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. I need you right now. Bentruvé ala quinta edizion de Sport e Fascia, nce on nchiò cun nos doi guest che ne rejonerà de passlonch. Ma zona cugnossere miec chi che l ie, presenteve pura. Ie son Mattia Pellegrin, da Moena, 25 agn, e faje passlonch cun le Fiamme Oro dela polizia. Ie son Sebastiano Pellegrin, son so fradel, son nce ie da Moena, é 20 agn e nce ie son te gruppo sportivo dele Fiamme Oro. Can ai pa scumenzà cun i schi da passlonch? Ma ie é scumenzà canche eve 8 agn, al scumenz l fajeve per passion e po é avù la fortuna de ruvà rì tel corp dela polizia e da iló l é deventà laoro e adess pode far chel che me pias e esser paià per farlo. Ie inveze é scumenzà tart, ntorn ai 11, 12 agn, perché inant fajeve discesa e tacà vardave mio fradel che fajeva passlonch e dijeve: "Ah, con ie scumenzerà a provar a farlo nce ie." E é provà nce con el e m'é piasù e adess nce ie son agregà cun le Fiamme Oro e son do che prove a entrar fisso, me vadagnar l post. Per solit nol ie n sport che ghe pias mui ai vec. No ve sentide minga l cerc al fer? Soradut en Val de Fassa i preferis far discesa e no passlonch. L é fadia, se sa, l é ogni dì se con far tanta fadia, con piaser, però te dà dele gran sodisfazion e speron che nce te Val de Fassa i scumenze a far de più passlonch i joven, perché l é n sport bel che te nsegna trop e ne fajesse piaser a ér autre jovegn da poder seguitar la tradizion fassana del passlonch. Sì, logicamente ai vec, ai jovegn ghe pias de più far la discesa, perché magari tel nost sport se fa nce tanta fadia, però l consiglie perché l dà tante sodisfazion. Coluna iel stat la pruma garejeda che é tëut pert? Da picol, beh, tu l fas, te somea dut n jech e no la jiva ben da joven, no ere né ie né mio fradel, no ere né campion. Però tu l fas al scumenz per passion, come dit, e dapò canche no l é pressa de inseguir l risultat. Po na olta che tu deventes più gran, che scumenza a ruvar dut, l deventa laoro, ma al scumenz i jovegn la con tor demò come na passion, no voler per forza vincer, perché da joven no se l fa nia. Sì, esatto, come che l'à dit mio fradel, al inizio l é dut n jech, tu vas a schiar nce cun i to amis per se far cater matade, l é n jech, dapò canche se scumenza a far gare, però più avanti col temp za deventa za na roba più cotidiana, na roba che te ciapa de più. E ve sentide sexy te vossa tuta da gara? Ma i dis che le femene segur, noi i dis che fa n bel cul. Co iela a vosc veder che tel nord l passlonch l é n sport mui più prategà e cugnossù e inveze chiò no trop? Su al nord l é n'autra roba, l é proprio te la cultura, tel sanch, l é far passlonch, inveze noi cugnone minga se adatar, adess sion do che fajon semper meio, on vedù adess nce le imagini dela Marcialonga, vel dir che nce noi pian pian sion do che se adaton a sto sforz de farlo cugnossere nce chigiò da noi. Inant de jir inant, se vardon nsema chësc filmat de l'Universiadi. Voi ai tëut pert duc e doi, spiegane minga co che l'é stat chësta esperienza. Demò je son iscrit al'università e tò part chëst ann ale Universiadi, che ëi teniù muia perché l'era tla Val de Fiém, visin a ciasa. E l'é ruvà nce n quarto post, che sperave tl podio, ma i m'à batù trëi russi che i era veramënter forc e m'à despiasù, ma l'é stata na bela esperienza e pudër mëter ensema sport e studio l'é stat bel perché tu vede, tu cognosse autre culture e l'é stata na bela esperienza. Tu, Mattia, t'ás tòt pert nce ale Olimpiadi de Sochi, colache l'é pa te imprescion su na Olimpiade? Sì, l'era l'obietif dla stagion, jì al'Olimpiade. La gara no l'é jita come che voleve, però l'é stata n'esperienza che m'à nsegnà tant e pense che sie la gara che duc i atleti i vel far te so vita, e j' é avù la fortuna de partecipé a una, però, come dit, no l'é jita come che voleve a livel sportif e spere de me rifar tra cater egn. Iel n atlet en particoler che vedëde che é n esempie da gesir do? A mi me pias trop come serietà e nce come atleta, me pias l Dario Cologna, svizer. L'é n bon professionista, l se alena ben, l fa dut. Però oviamënter, jì che son più picol, é n fradel gran che l'é ruvà a nazionale maggiore, sicuramënter l'é n esempio per me. Col él pa l post più bel che v'à sapù per la pratica de chël sport? Ma chigiò sion fortuné, aon la Lochét sota San Pelegrin, aon l Lavazé, aon l lago, là che i à fat gare dei mondiali per trëi oite, e sion fortuné, no ghe n'é n auter post en Italia con così tante piste tecniche. E l'é bel en Norvegia perché l'é la patria del fondo, ma chigiò no podon se lamentar per le piste, no? J' é girà tant l'Europa come mio fradel, sicuramënter, nce magari de manco de ël, però me fa fadia a trovar posc come chigiò da noi, biei nce per far fondo, come la Val de Fiém o San Pelegrin. Sion sicuramënter fortuné noi. Quela jita chëst ann co la garejedes? Ma je son content. Come che é dit inant, l'obietif l'era l'Olimpiade, l traguardo l'é ragiunto. E autre gare en Copa del Mond son semper ruvà a ponc, tei 30, e te le gare en classico, che l'é chele che adess le me va mejo, e speron n auter ann che l'é i mondiali de podër far ben. Je nveze aveve l'obietif de ruvar en Val de Fiém ai mondiali juniores. Son stat bon de ruvar alò e é fat dele bele gare, nce a livel talian e a livel europeo, e son doch che crësse ben, spere, e spere de ruvar a alti liveli come Mattia. Ëi tòt pert ala Marcialonga chëst ann, che pensade de chësta manifestazion? La Marcialonga noi no la fajon mai perché l'é semper en concomitanza con autre gare de Copa del Mond o de Copa Europa. E po per noi l'é massa longia, preferion le gare mingol più curte, sui 15, 20 chilometri. E però ne piasesse farla, l'é la storia dele nosse val e n dì ne piasesse farla. Per n fondista se coniesse farla na olta te la vita. Soratut per n fondista dla Val de Fassa, la Marcialonga l'é la gara più importante de dute. Tant de jir inant vardon chësc video sul passlonch. Tel passlonch é più importanza la forza fisica o l ciau? L'é l ciau che fa tant. Po la forma fisica uviamënter l'é mpurtanta perché l'é chela che la te fà jì inant, però zënza l ciau l'é dificile ruvà a superà chel limite che i à i campion. Fase de pove tegnì l'arcedee canche no l'é pì la nëif. L'alenamento a secco, che l'é l'alenamento che se fà d'istà zënza la nef, l'é sicuramënter pì mpurtant perché se costruisc la base per dapò purtela sui schi e cuindi alora se fà le pì gran fadie, le pì gran suiade cun i skiroll, soraldut sci, cun la roda, come che l'à dit ël, de corsa. Però sicuramënter le basi se fà iló d'invern, no se mprovisa nia, se no se fà d'istà. E nce per chësta edizion l'é dut, deve l pai a Mattia e Sebastiano per ësser stac con nos e a voi per ne ëier scutat su. A bon cont dant de venzirve domanon de meter na firma su nossa brea. Work it, make it, do it, makes us bolder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much wronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. I need you right now. I need you right now. Let's get lost tonight.